Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩmavũthĩĩsye vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũnyuva nzama nzaũ ya maminista kuma ngalĩko ya ũlei, vala maweta kana amwe ala mananyuviwe mainakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na mayĩsa kwĩanĩĩsya mawatho ma silikalĩ ya William Ruto. Maineena kyathĩnĩ kya kũvingũa mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Kitui, kĩwanzanĩ kya Ithookwe, atongoi aa nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau na kũũngama na mũũngamo wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, mate kũmũvĩngĩĩsa alike silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũendekethya imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM kũlika nzamanĩ ya maminista, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavũthĩĩsye vanene ĩtambya yĩu, vala waweta kana ala mendekethetw'e kũlika nzamanĩ ya maminista kuma kyamanĩ kya ODM maĩsa kũtethya silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mavata mayo, vala waweta kana mainamĩkwata mbau. Na nĩtũnoonie o kwĩ o yĩngĩ mawaziri angĩ 10 maiwetwa, amwe manaĩ mũlengo ũũ wa Azimio, lakini kyamanĩ kya ODM nĩmo manalikile ngalĩko ĩsu. Twĩyũlika iĩmanĩ, nĩvendekanaa andũ meyumye masye ithyĩ tũilika vaya. Na yu tondũ ODM yo nĩnanominĩtie andũ malika ngalĩko ĩsu, Wiper ĩnanominĩtie andũ mũnene witũ, na nĩ mũnene witũ wa region ĩĩ na mũnene wa Kenya. Twasyaa Kalonzo wa Musyoka nĩ mũtongoi wa Kenya. Of course, kĩla mũndũ ve vala ũsyaĩtwe, asyaĩtwe kũu kwitũ, no mpaka twĩtĩkĩle. We mwene nũneenenisye na kanyw'a wake, asya ndeũlika vu. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi kĩwanzanĩ kya Ithookwe kĩla kĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩla yavikya mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu, vala waweta kana ala mendekethetw'e kwosa myanya ya maminista kuma kyamanĩ kya ODM nĩmanonanisye kũlea kwĩthĩwa na mũsimamo. Ĩla tũnasya Mheshimiwa Ruto nde maana kĩndũ, nĩwaemiwe nĩ maũndũ. Na nĩw'o tũtongoesye kwasya nde maana. Na yu ũyosa position ta ĩsu ngalĩko ya, ũkamwĩa, "Yes sir, yes sir, yes sir." We are not helping this country. Kwoou, if I were them, lucky enough I'm not them, I would not have taken those positions. Opposition is always the alternative government. And what a genuine opposition should do is to make sure that they check the sitting government, and if they don't perform, then next election you take over and you take your government. Ndongoi ii syenda Akamba kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na kũũnga mũkono mũũngamo wake mate kũmũingĩĩsya kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. We mwene nũneenenisye na kanyw'a wake, asya ndeũlika vu, na asya ekala ngalĩko ĩla wananchi na kũla Gen Z syĩ na millennials syĩ, nĩ kana ithyonthe tũikalike tũlwe kana serikali nĩikosoawa. Mawonany'o aa makathela vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala kĩeleelo kĩnene nĩ kwĩmĩa ũĩmi wa matukũ aa vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.